Ami laga naam Sir S Yongkai Phom. S Yongkai Phom. To ki district ase? District to Longleng. Oh, district Longleng. To apuni etia to apuni laga bimar tu talk show tu ki nimite asile? Ami laga bimar to sir etu hat uthabole napala to 6 years hoi jaise. 6 years. Hoi, acha. 6 years hoi jai kena etu Kobalai khan logote sabole dise. Aru bosti te bi Kobalai 20-30 jon ase. Acha. Etu khan para tani tani kena aru bhal hobole sale kena ghuri ahi ase. Aru etu para Tuensang te etu doctor logote jaise. Acha. Doctor logote jai kena etu private hospital te. Aru tai etu hate laga injection dise. Aru ek hapta to aram hoise. Hoile bi enika ulaise. Aru second day etu civil hospital te jaise. Jai kena X-ray loise. Aru hati to thik ase koise. Hoile bi bimar to mijo mijo. Aru etu bichi te Dimapur ponchise. Dimapur ponchi kena etu Kobalai plains manu aru Naga manu sob logote etu ami laga bacha duijon para tani kena bilaise. Bilai kena aru bhal hua nai. Aru etu bichi te bi Faith Hospital te jaise. Faith Hospital te. Hoi. Dimapur. Hoi. Jai kena aru etu ek mohina bohi kena etu ek mohina bohise. Hoi. Hati laga dawai ki ki ase, etu sob di khaise. Khai kena bi, etu bi bhal hua nai. Aru etu bichi te bacha para, "Ei, jol, Jalukie jabo," ena koise. Koa toh Jalukie jaise. Jalukie jai kena aru prathana bi kuri dise, etu malis bi kuri dise. Hoile bi etu bichi te uthibole para nai. Aru uthibo para nai. Hoi, enika hoi jai. Hoi ja para etu bacha logote, "Etu hoile bi bosti jai jabo," koi kena bosti jai kena 3 mohina bohise. Bohi kena khabole bi mon jo nai. Aru homai bole bi napare. Enika thaka para etu ami laga bacha duijon para joborjosti poila toh etu Guwahati te jabo koi kena enika phone te contact kuri thakise. Etu bichi te toh etu yate Nazar Prayer Home te eni enika ase, first te yate jabo. Yate jai kena etu ama khan laga Jisu laga healing thik paise koile toh yate hoi jabo. Notun jiwan toh yate hoi jabo. Koi kena koa para acha. Koi kena etu July last te Dimapur pongji. Pongji kena aru yate aha toh August first date te yate pongji kena ama khan ekdum khushi para log pai toh ase. Etia apuni koa hisab tu hoile tu 6 years tu bikha. Hoi. Aru 6 years tu bikha tu bikha thake na, na bikha hoi jai? Se hodai bikhai thakise. Hodai bikhai thake. Hodai bikhai thaka para ek din te etu painkiller toh etu bosti te hoa para tablet te capsule khai thakise. Ek din te kiman khai? Etu ek din te ama khan bahar te bilaibo koile toh bilai thaka time te toh durbar khai. Aru ini ghor te bohi thaka time te toh ekbar khai kena bohi thake. Hodai? Hodai daily. Ba, ba. Hodai apni painkiller 6 year kha toh kidney bi hobo toh. Hoile bi sob morom para thik ase. Apni aru haina Dimapur Faith Hospital te 1 month thakise. To etu din te improve tu paise pa nai? Sir, etu dusra tu eko pa nai. Tai khan bi etu hati laga ase koi kena hati laga injection etu 1200 laga etu sir doctor para mari dise. Oi, bhal hua nai. Bhal hua nai. Thik ase. Apnar laga biswas para yate Nazar Prayer Center te ahise. Aru apni laga biswas Isor logote koa tu Jisu tu apni biswas tu dikhise aru huni dise aru morom kuri dise. Etia apni 6 years tu apnar laga hath bikhai kena non stop bikhai na ek din tu painkiller duta duta kha thaka 6 sal. Aru bhi bhal hua nai. Aru apni koa hisab te hospital te fit hoise, 1 month thakise, etu bi thik hoise. To apni 3 sal bikha to apni biswas nimite Nazar Prayer Center aha to aji 21 bhitor te apni ke heal hoise. Etia to Isor morom para to bhal hoise, aru Isor morom para apni sob thik kuribole parise. Etia to apni bi jabo, apnar laga bosti te, church te, pastor khan, deaconess khan, tate biswasi manu khan logot mili kena church ke morom kuribi, church ke uthabi. Amar khan to pura hoi jai, etia kot jabo? Ni karza te pura, karza nimite, church bosti nimite, nanga nimite, Isor khan nimite prarthana kuri thakile, etu blessing aru bacha khan bi aru bishi Isor blessing bi pabo. Etu karne enekai thakibo lage. To etia apni hath tu uthai sabo to. Aru hili sabo to. Eku nai na? Hoi. Bishi khushi ase. Isor para apni ke bhal kuri ase. Bishi thank you.